Tampereen vastiakkaat Kati Raito. Kello kuva aika. No kylläpä vielä aika. Ja mä oon tervittänyt oma sypru. Kyllä Markus, kes on minä kõrvalla. Siis Anet, Andrust, Triinu ja Maarja Liisat ja kõiki teisi, kes mind tunnevad. Nii. Ja nüüd hakkan vaatama, mis laulu panna Kadi raadiosse. Mul on selline vihik. Nii. Uno koop, mis ma ei panne praegu. Anne viski sinu juures või taevas. Praegu läks väga hästi kokku muidugi. Sinu juures taevas. See ei saa olla võiks küll olla. Aga seda pole veel. Kas ma saan keerata ka või? YouTube. Seda ei taha praegu. Aga mida ma teen? Sodi olen. Mida ma üldse teen siin? Okei. Mis asi oli? Anne viski, jah? Näh. Nii, mis siin veel üldse on? Äkki võtmed välja poole, kui te lahkud. Võiks külla tulla seda, keda ootate. Jah. Siis on, mis siin on. Hea tuju laul. See on ka hea. Siis on peeglike seina peal. Elu on kink. Anne Veski, Roosia ja konikanna. Anne Veski vii mind vii. Oh, super lugu. On või? Minule. Mul on see isegi arvutis. Sa võid korra kuulata. Kas seda on olnud raadios või? Ei mäleta. Vaata, selle kohta raadio Kadi ütleks, et pole ammu olnud. Nagu ikka vaata. Oi, see on hea laul, jah. See on üks Anne Veski üks kuldra väärkuusid. Algul. Üks parimatest parimaid. See on nagu isegi, ta on isegi nii hea, et isegi aruldane lugu tegelikult mõnes mõttes. Jah. Või panekski pott. Pott. Panekski selle loo. Jah, ma olen nii öelda, võt panekski selle loo. Mida pott? Pott. Ei, potist ju lutt ei olnud, aga juttu ka ei olnud, aga lutti ka ei olnud. Ma olen seda vott. Potti lutti. Laula mulle laulu.
Tühi tass. Tühi tass või? Tahsin juua. Mõtlesin, et siin on limonaad sees, mida tass ei ole sees. Tass on ka sees, tass on ka. Tass on tassis. Muide ma nägin oma maja eest triibulist kassi. Soo. Hästi imeliku triipudega, sõikas mustrilist triiputega kassi. Pole ma varem näinud, aga ta oli eriline triibut. Ja on lihtsalt triibut, vaid olen süüksed triibut. Kui naljakas kass. Oi, oli ka või? Kui teema ise kassile naljakaid triippe. Mina paneksin võibolla midagi lihtsamat. Mis lihtsamat saab olla kui Anne Veski? Mina ei tea. Karmadist panna ei saa. Ma paneks midagi apatakki. Apat mängiks hea meelega. Jah. Kas täna kade aru? Kadjo, Kadjo raadio. Kadjo. Kadri Oru raadio. Tallinnas. Kadri Orus, otse Kadri Oru parkis. Kus ikka raadio võiks eksisteerida Kadri raadio kõrval. Täna on täitsa olemas Kadri. Täiesti olemas on. Nii olemas, kui olemas, olemas võib olla Kadri raadio. Pii. See on hea tähed on siin. Ma tõsin, et puuvin on putukas, aga oleks arvanud see pilve putukas. Pilve. Oota, ma tahaks näha seda putukat. Eriti seda pilveputukat. Mis uule see välja näeb? Tuleb pilvest. Ja on üsna pilve moodi. Aga mis moodi saab pilve moodi putukas olla? Sellest ma küll aru ei saa. Ja nali, nali ajut. Just. Anname siis otsad. Videos soovi saatele. Just, täpselt. Et näete siis, mis meil kavas ja mis meil plaanis. Annis. Plaanis on. On. Tervisi teile. Tervitusi. Tšau.